Hi, nyob zoo os. Hnub no yog ib hnub uas los los nag heev li na. Tam sim no ces tseem nyob rau ntawm lawv lub zos, tseem yuav npaj siab mus thaij txuas ntxiv na. Los los nag heev li, ua rau kuv ntub thiab ntsej muag piav tas li na. Tab tom los nag, tab tom hnav tsho npaj yuav mus. Nyob zoo me ntxhais, koj muaj tsawg xyoo lawm? 11 xyoos los? Koj ntxim hlub luaj li os. Nej yog xeem dab tsi? Xeem Lauj los? Es koj tseem kawm ntawv los koj tsis kawm los? Los? Nej lub tsev nyob qhov twg? Nyob tod tod puas yog? Es hnub no koj tuaj dab tsi os? Puas yog? Es koj nrog lawv cov hluas nkauj hluas nraug ua si xwb los? Koj ntxim hlub heev li os. Tuaj mus rau pem uas tus niam tais thiab yawm txiv nkawd los xwb os. Nej ntawm no puas tau ntais kws tej thiab? Los? Hnub no koj niam koj txiv lawv tsis mus kav kiab los? Ces ua tsaug na. Koj lub npe hu li cas? Nkauj See puas yog? Ntxim hlub tshaj os. Ua tsaug ntau ntau. Bye bye cov niam laus na. Sib ntsib dua. Nyob zoo ne, hnub no ces kuv tuaj mus rau tim lawv sab, hu tias Zoo Zas no yom. Lus Hmoob no ces hu tias Maum Xiab. Ces tuaj txog ntawm no ces kuv pom ib tug txiv hlob xaim xaim niam, tsis li tab tom mus taws rau sab tod. Peb sawv tsees mus nws seb nws nyob rau qhov twg na. Txiv hlob puas kam mus thaij ib tug ne? Tsis siab cas. Puas xav li cas? Wb tuaj mus rau pem saum lawv lub zos Maum Cuaj xwb. Tuaj tas lawv zos Maum Cuaj lawm. Cov nej hu li cas? Cov nej Loov Hwj no. Loov Hwj. xyoo lawm? 50 xyoo lawm. 50 xyoo. Nej nyob rau qhov twg os? Nyob ne, lub tsev laus no nws lub tsev tsheb nyob ne. Ua los, mus ho tsev tsheb los, mus ho tsev tsheb los na. Txhua li muaj 50 xyoo. 50 xyoo lawm. Ob npe hu li cas? Npe hu ua niam Txhu Tswb na. Txhu Tswb. Zoo siab tau pom txiv hlob. Yog ua cas ob ho tshua tias ib sab kawg tiag lawm xwb? Mus tau mus ceeb xwm los nqa tau lub sij li los ua ua raws tau taw na. Thaum ib ob mus ceeb xwm los nws raug los. Twb raug tau tsawg xyoo lawm? Xyoo no raug tau 35 xyoo lawm. 36 lauj. Cia raug cia ob sab kawg tiag no nws nyob nws hauv tsev los yog? Mus nram mos tab laj muab txiag lawm na. Laj muab txiag mas neb puas nqa los tsev os? Ntuj, ntxhais lawv twb tsis thaum ces txom nyem thiab tus tij laug twb tsis nqa los muab faus nrad xwb. Muab faus nrad xwb los? Twb raug tau 35 xyoo lawm mas, xyoo tau 36 los. Ua 24 xyoo txog rau mas. Ua cas thaum ntawd nej mus kho nram Yij Xeeb tsis kom lawv muab rau yus na? Thaum ces lawv muab ntaus tseeb meem lawv kuv twb tsis paub, tos xeeb los lawv twb tias tus tij laug muab txhais ceg coj faus xwb na ne. Nej yog xeem dab tsi os? Xeem Xyooj na. Xeem Xyooj thiab los? Nej yog xeem Xyooj yog hom faus ntxa zeb, txhim zeb los yog? Peb yog coj zas lawm. Coj tsis yog txhim zeb mas. Li mas ntxi thiab peb twb yog ib xeem thiab. Twb yog li na, Xov Xyoob lawm. Ib yam mas. Ib yam, yog ntag. Xov Xyoob thiab nws tsis yog txhim zeb yom? Tsis txhim zeb, nws Xov Xyoob lawm. Yog li ces ua tsaug na. Me ntxhais thiab xeem Xyooj thiab. Yog xeem Xyooj thiab txiv hlob. Yog li las. Ua nyob rau puag pem Looj Vaj tuaj. Nyob puag Looj Vaj las. Looj Vaj tuaj Peeb no. Nyob rau Looj Vaj ze tuaj Peeb. Yog, yog. Ntxi peb ka peb twb yog xeem Xyooj, peb cov Hmoob Xyooj mas coob coob heev. Peb yog Xyooj coob a. Tim cov sab tim nej qab coob. Nyob rau qhov twg ka peb yog Hmoob Xyooj. Peb txog twg twb Hmoob Xyooj coob a. Li mas ua tsaug txiv hlob. Tas mas mus caij dej mas. Mus cia sib tuaj mam los. Mus sib tuaj mam los. Ces ua tsaug ntau ntau. Tas mas nej mus neb los tsev. Tam sim no ces los los. Yog puas tas peb tuaj ces los los nag thiab ntub nag tas li na. Txoj kev deb deb ces tuaj ib tag su nkaus tab sis mas tuaj ces ntub ntub nag ces ke tuaj ke hnav khaub ncaws. tias. Es tam sim no nej los ua lub tsev no nej los nyob no los? Xij mas, hauv no twb ua tsis tau tas mas. Thauj nej cov pob kws twb sia nej twb ntais lawm. Tus ntawm ko yog koj tus ntxhais yau los? Es tus ntxhais hlob los twg lawm? Nej cov niam tub sawv daws puas los nyob no xwb? Tsis cas mas nyob tau txom txom nyem xwb yuav. Ib yam tias nej nyob qhov ntawm ni xwb ces los nag tuaj ces nws tshuav cua tej ne thiab. Nag hmo nej ntub tas los? Ces tus me nyuam yau yau ne? Tsis caug thiab yog, twb yog tog tsheb na. Tau ke nplua thiab ke phem heev a. Yog lauj. Lub quas tsev ne yog nej ua rau nej mas, ua tsis tau tau txaj los nyob ntawm ni se se xwb mas. Nyob zoo. Koj mus dab tsi los? Ces nej tshua qhov saud tas los lawm los phaj? Ces saud twb tsis muaj tsev lawm ne. Koj xav koj seb puas muaj daim pua zoo ib co txab xwb es, koj xyuas koj seb muaj daim pua hlob ntsis no mas koj lam kwv koj mam lawv muab lawv nkaug ib co tag tas hauv es. Nej ntais pob kws tas tau phauj? Peb ntais twb tsis tau tas mas ntais ob qho uas xub cog ua ntej me ntsis xwb wb ces nag tseem los no ces wb lam muab ntais kiag ziab tshaj na has xwb. Twb tsis tshav ntuj kiag ces twb tsis paub ziab ib sij muab nthua ib sij muab qhwv xwb ces ib nim cov su su tuaj ces nyob li no tse los twb muaj tse tso seb yuav cas ua na has. Ob tug uas tias me ntxhais nej muaj tsawg xyoo lawm? Tus me ntxhais ntawd los? Yog nas xyoo muaj 15 xyoos. Nyuam qhuav 15 xwb. Nej cov kws neb dhas ces nej yuav ziab noj los yog li cas? Peb dhas yuav ziab haus cawv tej na has. No tus me nyuam xwb na, tseem ua nchuav mus rau hauv phab niam tsag av huab ces muaj niam pog av ces nyob li wb muab khaws mus ces li yog qaib muaj pog av tag kis no nqa ib phiaj laub mas qaib twb tsis noj ces yuav muab yus pog av khaws mus ces mam li pub qaib thiaj li no. Phauj tsis nco nug, nej yog xeem dab tsi? Paj Txiv lawv yog xeem Hmoob Thoj, Hmoob yog Vaj Ncuab. Yog Vaj Ncuab ces ob los yuav lawv xeem Hmoob Thoj. Suav niam muaj tsawg xyoo lawm phauj? Muaj 42 xyoos mas. 42 xyoos. Ntawm dej xyoo mas muaj 42. Ua cas ob tseem hluas hluas xwb os? Ob tseem ntxhais hluas lawm, laus laus lawm. Tus me ntxhais hlob uas hu ua Paj hu ua Tsheej Yim ho, tus ho twb muaj 23 xyoos, tus me ntxhais ho. Tus ne hu li cas? Tus ko hu ua Kiab no. Kiab. Tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tus no wb kom coj mus kawm ntawv no has, kawm tag tim plaub ces twb tsis yeem kawm kiag ces khiav los tsev ces twb kawm kiag ne. Ntawm no tshuav lawv peb tus me kawm xwb. Kuv li ces xij mas ib yam hais nim no loj loj lawm xav tias paub li yus kawm yus ntshai haj tsheej dua no ne. Nim li mas txhij li mas yuav kawm ntawv xwb. Kawm ntawv yus paub yus ntawv tas tej ces mus ua zog los yog ua laj lwm tej los yog li yooj tus rau yus tus kheej los yog tias yus tus pluas xwb ces yus mus ua tsis ca khwv xwb tsis tsheej tias. Nej nyob sab tim nej noj pob kws, nej noj ntej os? Sab tim no ces noj pob kws tej os, tias noj ntej no ces mus ua tej los noj tej xwb, wb muaj wb ntiaj mas wb ua tej no wb thiaj tsis dua ne. Tsis tau phauj, nej nyob ntawm ni mas nws tab kiag rau ib yam li cov zos nyob puag nram tej ub tej ces yus tuaj deb deb heev thiab ib qho kab nim li yus tsis paub los nyob deb deb mas caum laj tuaj txog lawm. Yog kev zoo mas twb tsis laj mas nws kev txab nws hla lawm yus cab es lub tsheb liam tas thiab yog yus ntog sab yus no twb kuj tsis raug kiag ne. Yog lauj. Nej cov niam txiv tub puas los nyob li xwb? Qhov li mas yog thaum los nag tuaj mas yeej ntub li no. Ntub nws twb tsheej tias, yog tias ib yam li yus ua hauj lwm laj coj nws mus de nplooj xyoob tej, mus nyob lawv tej daim tsev de nplooj xyoob tej. Qhov li los nag txhua txhua hmo twb ntub li niam txiv tub xwb mas. Lub tas kev huv tias, lub tas kev huv tej ntej mas tas ntoo tej no tsheej tias, paub li tias, Ib yam tias lub tsev ne yog nej tsis tau ua ntej los yog lawv nom pab? Peb ua peb xwb ne. Ib yam wb cov neeg nyob li ces yus ho ua yus tias thiaj tau nyob thiab. Nyob ntawm li mas nyob ze kiag kev no lauj. Ze ze kiag kev no mas txawm tias nyob saum mos deb nws laj laj cab tsheb luab nra tej mas twb laj cab mus txog saum hnyiab mas thiaj li tias nyob mus los ua no no kav tsij ib yam hais. Phua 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 ces tsiaj txhu tej los xab yeej xwb ces ua puas tas. Thiab thauj yus ib lub tsev ces nws li poob poob txiaj li, poob poob noj haus thiab poob poob txiaj thiab. Ib co ib ua tsev no kab ib co npua tsuag aws tas ces huab ces niag ces dab tsi dab yuav thiab ces xav ntshe twb tas 50 60 caum kab twb ua tsis tau tau. 50 60 caum ces tsis tau ua li os, ntshe yuav tas tsheej pua tawm, ntshe tsheej pua ntau kab, rau puas tau. Nej nyob cov ntawm li ces nyob rau ib qho ntes los nej kab ua tsev mos, ua tej zoo yus xav tias xav ua kom zoo yus los twb poob nyiaj loj, twb txab twb nag kab twb ib yam li yog yus muaj yus tsiaj txhu tej txhawb txhawb yus no twb tsis ua cas na mos. Tsis kav yog yuav muaj hais tias tsiaj txhu coob thiab los phaj yuav muaj tsiaj txhu tsawg tsawg ces twb tsis mus txaus, twb tsis txaus yus ua thiab ne. Lam ua, cas ua ib lub tsev mas mus luag tas tus mus nyuj tej, mus nyuj tej tas kab nyuj twb xab yeej twb zaum no nyuj twb muaj nqis thiab ces tias ntshai mus ob peb tus nyuj twb ua tsis tau ib lub tsev. Xij maj mam ua phaj. Thaj zias puag thaum ub tuaj nej tseem ua nej qho ntawm li hab tseem khawb puas tsev mas tseem kaus, laj tseem kaus xwb mas kaus kab kaus txab txab puab xwb. Muaj niam pob zeej ces tsheb kaus twb kaus tsis tswm ces lawv cuaj kiag lawv mus ua ke peb ces maj mam rov qab tsoo, mam thauj Hmoob tsoo ces zeej ua tau ntshe muaj tsheej pw ntau. Cov pob kws ne yog neb muab ziab rau nrad neb ua poob mus rau hauv dej los? Yog mas wb muab ziab mus rau nrad no ua ib kiab xwb na has, ua daim npaj coj niag rab npaj lub zog ces ua daim npaj ib tshau ces ib qho mus rau hauv ces thiaj nchuav rau tus ncwg mus rau nrad ces mas maj mam mus sua los xwb nws, nws mam mus yam los xwb. Nyaj tias nyob ces muaj av ntau, tam sim no nqa ib chej lauj saum ua tsev no has muaj av qaib thab no ces nyaj tias nyob xwb xwb ces muab khaws mus cia thiaj li zoo tub qaib tuaj. Mas lub tsev sau cia cov niag nyuj thiab cov niag qaib tej nyob mus sau. Niag qaib os niag npua tej nyob tas hauv sau ne, twb tsis tau. Cab los no da av xwb ces tseem vuab tsuab no tej tsheej kis no ces tseem muaj pob zeb tej, muaj pob zeb tej. Nej noj nej pob kws Hmoob, nej noj pob kws nom hab los nej tsis noj? Tus no peb lam ua tau qhov caw tej xwb. Zoo nkauj tej mas yus lam noj yus thaj tshab no, noj thaj tshab mas cov me nyuam sib yuav muab luam hu hu ntxuaj mus noj cov txhais daj daj xwb. Xij los yus yeej noj cov no tej qaib xwb. Yog tias tseeb zom tias coj tus los ib leeg muab yus luam plaws. Ntaus txhais cia yus noj cov txhais, txhais lawm txhob noj cov, ntaus ib yam hais nws noj cov daj daj. Tseeb zom ces ua mus twb tsis qab ces ntse dej xub ua tseeb nplaum no ces xub ces yuav tsis tsis tua txhu daj daj coj los noj coj nws xub tas sis tej ces muab tub npua xwb. Koj nej yog Hmoob dab los Hmoob lawm? Lawv paj txiv lawv yog Hmoob Ntsuab mas. Yawg nyob 98 xyoo, pog nyob 120 xyoo. Tus pog nyob tau 120 xyoo, nyob 120 xyoo. Koj twb tsis paub kws. Kuv ces niaj hnub nyob, kaj ntug los yog phiaj tswm thawj no ces kaj ntug seb puas xyeeb tej no mam li tuaj. Kaj ntug los yog phiaj tswm thawj no, yog phiaj ces txog hnub nas nees twb tsa no ces kaj ntug seb xyeeb no mam tuaj. Tus ntawd yog, tus ntawd los yog ntawm zos loj. Muaj poj niam li niam tas? Muaj poj niam xwb tsis tau muaj me nyuam. Nws twb kwv ib daim vua li los? Nws yog kwv ib co khi vua ib mus koj ntshai lawv lub teb kws ntxov cua los ntsawm ces yam ua. Twb kho dab xwb mas. Kho dab xwb. Cov nws ho wb twb tsis yoom lawm ces wb zaum no yuav tshiab tas xwb ces ib co txob txab ces nws kwv nws coj mus npog thaij lawv cov ntshai lawv lub tsev cua los ntsawm tawg ob peb daim no ntshai kwv nws txiv. Li mas phauj neb mam nyob neb os. Nyob li nyob ntsis rau ne. Npog dhau tej li los av tas tej os, yuav mus khiav. Los av tas li ko mas neb twb tsis zoo mus npog. Neb mam nyob neb phauj. Ntsia li os. Tsis hais li os, thaum twg wb tuaj nws nyob tsi tiag os. Tam sim no ces kuv yuav los mus tsev lawm na. Nrog nrog tsheb liam tas li, mus tsev ntshe lawv yuav muab nplua nyiaj loj. Hnub no kuv Nkauj Mim mus rau puag tim tus phauj thiab lawv sawv daws los no yom, ces twb ntub nag heev li os, twb ntub nag ces kuv los txog rau ntawm no ces tshav kub kub tuaj na, ces kuv thov nyob ntawm no kom txij hnub zog kuv nyob kawg no kuv thiaj li rov qab mus na yom. Ntawm no ces twb ze ze yuav txog rau ntawm uas ib cheeb tsam kuv nyob lawm. Nej leej twg uas los pom kuv Nkauj Mim no ces ho hais lus nyob zoo thiab sau ntawv tuaj rau kuv thiab na. Es kuv zaj video kuv thaij hnub no ces kuv thaij los xaus li no xwb os. Sib ntsib dua.